Ice cream so kin he ka lo. Ice cream. Ice cream ya so le lo ne. Nge. Dop dop ka ni ole ka ni lom pa le ya ka. Ice cream chu so le lo jing. Ice cream chu phun le lo ni video ki bol do tam. Ki ngol bol na lut chu. Le si chu ma. Le si chu ma hi ai the mo mo. Ice cream ki ice cream ho lo li a li nga mai. Pa. Ice cream a sa ki bol ki ti ho chu. To chu na ulta ti ho mo mo ta. Ice cream so lo. Pura ulta ti ho chu ta chu. E, tei mo mo lo pia. Ice cream ki ta phun lo lo nang ki rom do ho chu. Kyo, kyo khang lai ai poi ti. Khantouna in, khantouna in pha lo ti ra. Khantouna ya hi poi ti ra khat um chu. Ice cream phun lo lo nang ki rom ki ti ho na. Ai chuan sei to chan va foreign langa ho tan me be le. Ni le ri ngam ki ni chu. Ice cream he ki ti ki. Ni chang sa lai ta go zu he ki ti ta bong khat a um chu. Ye di thei lo. Nilai, nilai a me am ho ko. Di thei mo mo lo chi, chi. Ka yor pai phone diu phatai tha ro na di thei mo mo. Ice cream ani a lei ka mo mo. Ka lungdong chu ice cream he te vang an dop i bat la chu so la lu jing. Phul la lu jing na. Ipi ice cream he ti ka ja khi lei ti ka chi le. Na jol pa vang he. Kei chun na. Ta nang do he ta ma ti. Ice cream hi ai vang a chu so la lu ki he kha lo. Iba ni ngol bol ham ti le ti ham. Ba thinglhang pan hung ki hung nga le le, pi nang ice cream chu nan phu sa hon ti le. Ale, amin chu sei khi le rem na. Hot ice cream ni lo. Hot cream ni ngai ta na. Ke amin jong sei khi le ngam ham na. Ka tia tha ro ngai ka ti cha hi. Nga ngai na dan thei mo mo lo. Ke ka lungdong. Ice cream ni le ka kiti hi. Chi ti lo ni chanum. Ice cream ki ngai le ka. Lei ki ka sam. Noi la phuli chu. Kei, ka lungdong chi ngol bol wa da, ding ala, mi kivon smart thana, ni chin ice cream hin tia. Amin a sei khiu ding ala hi thei lo. Mi kum 15 lang experience khat in mi ice cream hin do. Thei lo chu. Le, le ka. Ice cream le, le ka. Tuni chu na hotel ka jong mo ko. Adi angai na ni mo. Ka min hi lo ka tuni sa kan. Choloi pi hot jong chu ice kiti le jong le pi sei ru ti ta. Inoi siu he re. Choloi pi ice cream kiti na tahsan na to ti rem. Phone number kan la che che chu. Phone na pati a do re ka ti. Nalo nge ice cream thu he chu. China, china ya. China ice cream kini thu he. Ate na gel vin na no na comment an save na ji chu ice cream kini ai le ka kiti. Thei mo mo ngam ti hi. Eiho Manipur langa um am, ahilou le mun dang na ngai ngai ta le ka ti ho hi um jeng. Chule, ice cream kiram doh a, hung phul kiti ho. Hinge, ipi ham avot behseh a khu hung kitung ho chu le thil chom khat hi na. Fridge a pat nan la ro. A chong chu hilou, phul hi chu um chu na, noi lang hi na. So hi. Eh, so ti na. Kisei va jep le an dop nau jong chu am hi chu. Hiche ice cream he town kilui ro chu. Hai ngol bol u ti hai le piang. Ai ka het chen thei lou phat vai comment hin sei vin la. Mun dang a jong ta chu ice cream in mi le ka ham ti hi. Chi. Yo, lungdong tah a ka hung kileu hi. Aphula chu, ipi ham. Doh ding jong ka kiphat lam u na. Ahi chu mi Chennai jong khangtou tho tan tin. Ya chu dong ka doh chen lou, emang ka lung u gim he ta hi. Ka lung u mo do na. Lei ka thi ice cream ke kha lou. Chi kei jong akham kham a subscriber ka hou tho vin tin le kidong tan te. Ipi ti mong mong ham na ice cream kan ne vin ka lei u kai ti hi. Ngaito vin lang ipi ti na ran mong mong ham kyo. Chennai bou sia um ham mai le mun dang na ngai u lei ka kiti chu um ham. Ti hi, chi hi comment la ngai sei vin lang. Kibang bu tau te. Yo hi. Hiche comment langa chu hung kingai tin tan. Ha. As, gari kisop thei lou a bang ni. As. Pa ka mo gari nian lou be khat an sop mo hi ong. Asale lut khat ice cream ti ta bang khat. Oh, sum boi na pe o. An, lam len lai ta. Nian lou be khat hung kisop kiti ho hi. Nian lou be khat hung kisop. Kimu jia. Me thing sang mun na ho na. A sop nga nga la bon chu sop le pha ding a. Ipi ngaito a, ki a. A ki kha la sop ma ki a sop lou ko. Pa, ki a chun speak khat chu ga kikhai ta leng pha ding nan mi lom. Nang chun vet nu le. Nang sai bu sian bol. Yan speak khat to lai ka ga ji ri dan chu. Noi si thi mo a la thei. Thil kibol ho pi ha di thei mo mo he tu. Ngol bol na lu. A di thei mo mo he tu ni thil kibol dan wa. A gari jong nian lou ke ha jong kisop ti ho. A sop ngal le sop ding ding ti ta. Lungdon um ta khat ne. Ya. Tui khanglen kimu nom a jana bit sa kichi. Atui khanglen kamu nom e kita jana kichi ti ka. Oi. Tuni kipot doi. Tui khanglen kimu nom a jana i puilut nom ti ta. Kei vang neilou ji. Ice cream ni a sop ta. Gari ana sop nun ma kei langa sop kit lou ji. Eish, ai. Ei, thei mo mo he. Jing lei tha kon lou le. Tuni chu. Ka vang ya ta lou ti ta vang. Ya. Kyong. Ya. Bi chai ka chi wa tui khanglen ka vet chu. Ka lung na chim mo be se tin. Bi chi se ra. Vang si li ngam tho la ti. Tuni chu kai vai na pa nai ki ne ya. Tui khanglen kimu nom a na jana pam lang. Ahung kidil ho bep ka ga mu ti bang chu. Ka laina behseh a, a hap ba chu sakol chunga ka tou tai. Atui khanglen a lung na chim lou e pa na sakol chunga tou lou ka sa. Neo lai ra na sakol chunga ka kita ro. Ami atui khanglen a kilung chim mong mong ta lou e pa na kimi koma ka kiphina. Sakol a ka tou re tam. Sakol a ka kita ro he. Tuni kimanchah dan hi, phatah a report pe thei behseh in ka gel pon ahivang a chu. Kipotdoh ngal le phat na chu lolhin na hin tin lolhin lou na jong le. Kan mo phondoh jeng e. Athupi pen a keiho lunggim na chu ice cream in lei a kah ti chu. Ahi chu tui khanglen jana ka ve jong chu thil chu mi ka koi in. Kei na. Ahung phul lou lou phat a kei. Ne jong ka ne lou ta ka milom pa hin. Ka milom pa hin kidang a sa behseh e tia ka ne le le ka. Kei chu ka vet le. Ka lungdong behseh a. Aphul lang ni kitong kha ngam lou. Yo ka le kini ra kile ka jol pa ni ve ve ne ya chung lang chu ne ka ga di chu. Aphul lang kitong kha ngam lou. Ka milom pa chu. Min ice cream tin an phul jong le ti ran chu. A phul le jong ka. Phul jong le ice cream hi ja chu kini la dap nan ti ki sa ni le. A le ya ka. Min hi ma cha he mi hi. Tulai hi min hi ai thei ta. Um chu la mi jong nunnem kiti a ham the thu ti ho. Ai chu ta bang ice cream kiti bang sa hi. Mi hi, a mi ha mi na vet lo ni. Ice cream bang a sa. Ice cream bang a sa. Che goi. Ni kimanchah dan chomcha khat report gari sunga kan bol na. Ya. Kei che la sa chu ka to kha lo hin. Kan lam pa lung na chim mo be sa se a se le ke mi kan do nei ve. Noi la ngai se la. Ai ti chu ngai na he na tiu jong le. Ani ran khat na am chu la. Ata lang chu kine ji hin am. A phul lang chu ni lo va chung lang bu ni ram phang. A kichi ri. Comment in bol vine ti chu kan sei hin tin. Jan chu tan te.